Ta rzeka jest jedną z najbardziej niesamowitych w Polsce. Ma zaledwie 100 km długości, ale na każdym odcinku zaskakuje i zachwyca. Rzeka Wel jest dumą ziemi lubawskiej. To dzięki niej ta kraina tętni życiem, a na straży wielkiego bogactwa przyrodniczego i historycznego stoi Welski Park Krajobrazowy. To jeden z najbardziej malowniczych parków krajobrazowych północnej Polski, położony na południowym zachodzie Warmii i Mazur. Ta historia zaczyna się właśnie tu, niedaleko Płośnicy, gdzie wije się wąska granatowa wstęga, która zwie się Martwica. Rzeka Wel ma ponad 1000 dopływów. Dawne plemiona zamieszkujące te tereny we wczesnym średniowieczu zbudowały tu grodzisko. W sali etnograficznej Welskiego Parku Krajobrazowego stoi model tego grodziska z mostem do warownej osady poprowadzonym przez rzekę i małą wsią zlokalizowaną tuż obok. Siedzibę parku w Jeleniu codziennie odwiedzają turyści, w tym dzieci i młodzież, którzy chcą się dowiedzieć o tym terenie czegoś więcej. Kuszą ich zajęcia przyrodnicze w obejściu budynku, ale i wystawy w salach tematycznych, pouczające i prezentujące bogactwo przyrodnicze krainy Welu. Ale magia rzeki Wel zaklęta jest w jej źródłach, których są dziesiątki. Ta niezwykła rzeka przepływa przez 10 jezior, między innymi jezioro Tarczyńskie, niedaleko Rybna. Nad jego brzegami znajduje się różnorodny przyrodniczo i niezwykle malowniczy rezerwat Ostrów Tarczyński. Wel zachwyca czystością wody. To tu rośnie rzadki glon, krasnorost Hildenbrandtia rivularis, który nadaje kamieniom właśnie czerwoną barwę. To gwarancja jakości wody. Ale amatorów przyrodniczych przygód przyciągają przede wszystkim liczne meandry i przełomy tej rzeki, między innymi w rezerwacie Piekiełko. Wel kochają kajakarze, którzy mogą spłynąć rzeką na długości ponad 90 km. Wokół można oglądać też dziewicze krajobrazy, nieprzekształcone przez człowieka. A na strudzonych po przygodach czekają liczne miejsca do wypoczynku. Welski Park Krajobrazowy to nie tylko woda. Dolina rzeki ma bardzo urozmaiconą rzeźbę, która tworzy tu wyjątkowe miejsca do życia, również do zamieszkania, na krócej lub na dłużej. Te miejsca otrzymały miano znaczących dla wspólnoty europejskiej. Tutejszym mieszkańcom nadal służy zabytkowy kościół z XVI wieku. A urokliwy pałac w Turzy Małej wciąż czeka na swój renesans. Krajobrazy są tu bajkowe, a okoliczne lasy skrywają wiele tajemnic. To mistyczne kurhany, które mieszkańcy Gródek nazywają grobami olbrzymów. Rzeźby rodem z dawnych czasów stoją nawet w parku miejskim w Lidzbarku. Na terenie Welskiego Parku Krajobrazowego znajdują się liczne pomniki przyrody. Wiaty widokowe do obserwowania krajobrazu i podglądania przyrody, ale i mini obserwatorium astronomiczne. Wycieczki w teren z przewodnikiem z parku to tutaj fascynująca codzienność. To grupa małych strażników przyrody Junior Rangers.
Wel wpływa do jeziora Lidzbarskiego, jednego z piękniejszych zbiorników w tym regionie. A to za sprawą pewnej laguny. Taką właśnie malowniczą deltą wpływa Wel do tutejszego jeziora. Lidzbark to miasto położone nad wodą. Wel zasila też stawy hodowlane. W tym miejscu rozwidla się i płynie różnymi akweduktami. Widoki podziwiać można z wież obserwacyjnych. Warte uwagi są również tutejsze rozległe torfowiska. Je też w wodę zasila Wel. Wszystkie jeziora, przez które przepływa rzeka, objęte są strefą ciszy. Od połowy lat 90., kiedy został utworzony Welski Park Krajobrazowy, popularność tej krainy zdecydowanie wzrosła. Wel wciąż czeka na miłośników przyrodniczej przygody.